Margra ára bið eyjamanna lauk í dag þegar nýr Herjólfur kom til hafnar. Skipstjórinn segir miklu betra að stjórna honum en þeim gamla. 36% allra á atvinnuleysisskrá af erlendum uppruna. Atvinnuleysi hefur aukist síðustu mánuði. Stjórnvöld í Hong Kong hafa ákveðið að fresta því að innleiða umdeilt lög framsalsheimildir eftir fjölmenn mótmæli borgarbúa síðustu vikur. Gagnrýnendur krefjast þess að alfarið verði horfið frá innleiðingu þeirra. Konu var í maí synjað beiðni að bera nafnið kona. Hún hyggst berjast fyrir því að fá nafnið samþykkt. Það sé stórt jafnréttismál. Kríur á Ísafirði hafa eldað grátt silfur við nokkra íbúa tunguhverfis síðustu ár sem vilja að bæjaryfirvöld grípi til aðgerða. Gott kvöld. Nýr Herjólfur kom til hafnar í Vestmannaeyjum í dag. Hann kostaði nærri 4,5 milljarða króna og sérstaklega hannaður fyrir Landeyjahöfn. Hann markar tímamót í orkuskiptum í samgöngum á sjó því hann rafknúinn. Loksins, loksins. Nú hann kominn nýr Herjólfur langþráður og það svolítið tignulegt þegar hann siglir hér inn í höfnina í fyrsta sinn og skipsflauturnar hljóma. Ég ætla að segja ykkur að þetta í póka sem umhverfisvænn og það til þess að glerið fari ekki í sjóinn af því það ekki umhverfisvænn. Hverju breytir þetta fyrir ykkur? Þetta náttúrulega breytir því að við erum komin inn í nútímann. Við erum komin með nýtt skip sem hannað fyrir Landeyjahöfn og höfnin níu ára gömul og það hefur ekki verið skip sem hannað fyrir höfnina. Þannig að þetta gríðaleg breyting fyrir utan það að þetta náttúrulega glænýtt og glæsilegt eins og þú búin að sjá. Ég bæði fegin og ég líka bara mjög hamingjusöm að þessi stund skuli vera upprunnin og það alveg ljóst að við vitum það að skipið seint. Skipið ári og seint jafnvel og þessi síðustu mánuðir hafa verið erfiðir vegna sem við áttum þarna í deilu varðandi lokaverð á skipinu og nú náðust að loka því máli. Ég bara mjög hamingjusöm með það. Þegar maður horfir á bæði nýja Herjólf og gamla Herjólf, þá sér maður sem leikmaður ekki mikinn mun. Nei, þetta reyndar allt öðruvísi skip, hannað til þess að geta rist miklu grynnra heldur en gamla Herjólfur, eða bara 2,8 metra, til þess að geta komist inn í Landeyjahöfn, það er hönnunin og er svona þéttar í saman. Mjög rúmgóður innan og huggulegur, en síðan kannski aðalatriðið í því að hann gengur hér fyrir rafmagni, endurnýjanlegri orku, og svona mjög stórt skref. Við erum kannski að brjóta blað í orkuskiptum í samgöngum með því að koma þessu svona fyrir. Fannst þið betra sem sett að stýra þessum Herjólfi? Það ekki nokkuð vafi á því að það mun betra að stýra þessu skipi. Enda allt annar búnaður og miklu meiri stjórntömmi. Og svo, ef það verður vont í sjóinn, þá engin hætt á því að stólarnir velt koll. Þetta bara stór glæsilegt í alla staði. Flott litur út allt og svona skemmtilegt. Hvernig líst þér á nýjan Herjólf? Bara frábælega, þetta mikil samgöngubót og tími til komin. Ég bara samgleðst innilega öllum vestmanningum, öllum landsmönnum að geta komið og farið bara lengur yfir árið, vonandi allan ársins hring. Atvinnuleysi hefur stigmagnast frá því í september. Hagfræðingur hjá ASÍ segir áhyggjuefni hver stórt hlutfall atvinnulausra eru erlendir ríkisborgarar. Atvinnuleysi mældist 3,6% í lok maí, 1% minna en í apríl. Atvinnuleysi þessa tvo mánuði hefur ekki verið meira síðan 2015. Í maí í fyrra voru 4.090 atvinnuleys, en í maí síðastlinum voru þau 6.767 sem rúmlega 65% hækkun. Skráð atvinnuleysi hefur farið stighækkandi síðan í september. Þá var það 2,3% en hæst í apríl eða 3,7% þegar fyrstu afleiðingar falls WOW komu í ljós. Þá hefur þeim fjölgað sem hafa verið lengur en 12 mánuði án atvinnu. Atvinnuleysi yfirleitt með minna móti á sumrin meðan við árið í heild. Því má leiða líkur að því að atvinnuleysi eigi eftir að aukast enn frekar með haustinu. Viðbrögðin eða svona hver þróun verður, við munum kannski sjá það eins og segir betur svona inn á haustið. Þá sjáum við hvernig fyrirtækin svona bregðast við minni umsvifum sem að við erum að sjá í hagkerfinu núna
og sömuleið þá getur þetta haft áhrif með hvað hætti stjórnvöld svona til hvað mótvæðis aðgerða þau munu grípa til þess að bregðast við breyttum horfum. Það getur haft nokkur áhrif. Grundvallarbreytingar hafi orðið á íslenskum vinnumarkaði, annars vegar þensla ferðaþjónustu og hins vegar hlutdeild erlendra ríkisborgara á vinnumarkaði, en þeir eru 15 alls starfandi fólks. Atvinnuleysi meðal fólks af erlendum uppruna sé meira en tvöfalt meira en meðal Íslendinga. 36% allra á atvinnuleysisskrá eru af erlendum uppruna. Þurfum að horfa til þess með hvaða hætti við getum betur ná til þessa hóps, hvernig við getum betur veitt þessum hóps sem hefur náttúrulega gengt algjöru líki hlutverki í því að skapa hér hagvöxt á síðustu árum. Hvernig tryggjum við honum þjónustu á ráðgjöf þegar hann lendir í atvinnuleysi til þess að þessi hópur festist ekki umfram aðra í langtíma atvinnuleysi? Stjórnvöld í Hong Kong hafa ákveða að fresta innleiðingu umdeildra laga sem meðal annars hefðu heimilað framsal fólks frá Hong Kong til kínverskra yfirvalda. Æðsti embættismaður sjálfstjórnar héraðsins Hong Kong, Carrie Lam, tilkynnti ákvörðunina í morgun. Sagði hún að frumvarpið hefur verið illa kynnt og að ríkisstjórnin þurfi nú að íhuga næstu skref en hún nefndi hvorki hvenær né hvort frumvarpið yrði aftur sett á dagskrá hjá núverandi þingi. After repeated internal deliberations over the last two days, I now announce that the government has decided to suspend the legislative amendment exercise, restart our communication with all sectors of society, do more explanation work and listen to different views of society. Alltaf 1 milljón manns mótmæltu frumvarpinu síðustu helgi og 20,000 söfnuðu saman við þinghúsið á þriðjudag þegar önnur umræðan átti að fara fram. En lögreglan í Hong Kong beitti táragasi og skaut gúmmíkúlum að mótmælendum. Gagnrýnendur laganna benda á að pyntingar og óréttmætar fangelsanir viðgangist hjá stjórnvöldum í Peking. Lögin geti því auðvelda stjórninni í Kína að þagga niður í gagnrýnendum sínum í Hong Kong. Yfirvöld segja löggjöfuna hins vegar nauðsynlega til að koma í veg fyrir að Hong Kong verið griðastaður kínverskra glæpamanna. Gagnrýnendur segja ekki nóg að fresta innleiðingu laganna. Accept this suspension decision because the suspension is temporary. The pain is still there. You're just delaying the pain, and this so-called concession on the part of Carrie Lam comes too late. She wouldn't scrap this controversial bill. The Hong Kong people will refuse to retreat. But give us another chance. We will. Not only do this bill well, if we, in our engagement of people, we can get more diverse opinions, we can build broader consensus to do it, we'll do it. Antonio Guterres, framkvæmdastjóri Sameinuðu þjóðanna, vill að öryggisráð Sameinuðu þjóðanna fái óháðan aðila til að leiða í ljós með óyggjandi hætti hverjir bera ábyrgð á árásunum á 2 olíuflutningaskip í Oman Flóa á 5. Donald Trump Bandaríkjaforseti og Mike Pompeo varnarmálaráðherra Bandaríkjanna fullyrða báðir að Íranar hafi staðið að árásunum á skipin 2 en Íran stjórn þvertekur fyrir það. Stjórnvöld í Sádi-Arabíu kölluðu einnig eftir því í dag að brugðist verði hratt við árásunum sem ógni efnahagslegum og stjórnmálalegum stöðuleika. Laxá í Kjós er óvenju vatnslítil, enda hefur varla fallið í hann rigningardropi í rúmar 3 vikur. Veiðimenn eru kvattir til að skríða á maganum að bökkum árinnar til þess að fæla ekki þá laxa sem þó ganga í hana. Það er blíðskapar veður í Kjósinni en ásýnd Laxár er nokkuð breytt frá því sem venjulega er í júnímánuði. Aðstæður eru krefjandi, lítið vatn en hérna, þá reynir bara meira á okkur veiðimenn. Er óvenju lítið vatn í henni? Já, það er það, með að við árstíma og við þurfum nú að fara, ég mér dettur kannski 2007, en svona júní kannski ekki alveg jafnlá vatnsstaða og er núna. Það er kannski ekki hægt að tala einhvers konar venjulegt veðurfara á Íslandi, en allavega í meðal ári þá væri mun meira vatn hérna í Laxá í Kjós og svo mikið ég get ekki staðið hér nema að vera í góðum vöðlum því að vatnum myndi líklega ná mér alveg upp í hné. Vitið þið hvort að sé einhver lax í ánni núna? Það eru fyrir konu fiskar, já, töluvert síðan. Veiði í Laxá hefst helgina. Við erum bara uppseldir langt fram eftir sumri. Engin er rigningin til að gára vatnsborðið og þess vegna sér laxinn vel upp úr ánni og veiðimenn á bökkunum. Annars hefur maður oft gert einna bestu veiðina í sól, en það bara fara varlega, skríða á njánum oft er talað en nú þurfum við líklega að skríða á maganum
það er fínt að hafa smá vetraforða núna á maganum þannig að þú getir borið rétt að þessu. En nú verðum við bara lengja í taumum og vera með svona nettari græjur. Nú tilheyrir maðkveiði og grófari veiðiskapur. Heyrir bara sögunni til og enda held ég að það fáist engin ánægð maðkveiður í þessum þurki á Íslandi. Kona sem vill fá að heita kona má það ekki. Hún unir ekki úrskurði mannanafnanefndar sem hún segir byggðan á kvenn fyrirlitningu. Elín Eddudóttir sendi mannanafnanefnd beiðni að fá að bera nafnið kona í lok maí. Viku síðar var beiðni hennar synjað. Ég var búin að vera að hugsa lengi hvort ég ætti að hafa sem sagt, fara og fá mér eitthvað svona millinafn. Ég var oft verið kölluð bara Elín og hérna, fannst bara svolítið flott en minnst kona flottara. Þannig að ég ákvað að taka hann slag. Elín segir úrskurðin hafa komið sér á óvart. Hún krafðist í kjölfarið frekari rökstuðnings frá nefndinni sem barst fyrir í vikunni. Í úrskurðin nefndarinnar segir að orðið kona sé samnafn og notað kvenmann á ákveðnum aldri. Í frekari rökstuðningi kemur fram að nefndin telja nafnið uppfylli öll skilyrði eignarfallsendingu og að nafnið sé ritað í samræmi við almenna ritreglur íslensks máls. Þá tekur nefndin ekki sérstaka afstöðu til þess hvort eiginnafni kona gæti orðið nafnbera til ama. Nefndin telur aftur á móti að nafnið standist ekki reglur íslensk málkerfis hvað hefð varðar. Ekki hafi skapast hefð fyrir nafninu kona líkt á sér raunin með nöfnin Karl og Sveinn. Sko, ég ætla að klára þetta mál. Ég ætla að heita kona. Og hérna, ég ætla að fá þetta sem þykkt. Ég þarf að finna einhverja aðferði til þess. Elín hefur sendt umboðsmanni Alþingis bréf þess efnis að hún uni ekki úrskurðinum. Hún segist hafa fundið fyrir miklu meðbyr í samfélaginu og hefur meðal annars fengið boð frá fólki sem hefur áhuga á að taka þátt í málskostnaði komið til þess. Mér finnst þetta vera stórt jafnréttismál að fá að heita kona, alveg eins og að fá að heita karl og hefðin á ekki að skipta máli. Ég meina við getum búið til nýjar hefðir. Hefðir eru bara hefðir, sumar hefðir eru vondar og við hendum þeim, sumar hefðir eru góðar og við tökum þar upp. Það er bara svoleiðis. Hefð getur verið eitthvað sem við byrjum á í dag og verður hefð á morgun. Að heita kona er alveg jafn flott eins og heita karl ef ekki bara flottara. Heilbrigðisráðherra Þýskalands tala nú fyrir nýrri lagasetningu sem myndi banna námskeið sem eru sögðu lækna samkynhneigð. Nú eru 25 ár síðan bann við samkynneið var afnumið úr þýskum lögum. Fyrir tveimur árum öðluðust samkynneiðir þar í landi sömu réttindi og aðrir til að ganga í hjónaband og ættleiða börn. Þar fyrir finnst þó enn sú skoðun að samkynneið sé hægt að lækna. Það þekkir Bastian Mell hér af eigin raun. Hann var alinn upp í kristnum söfnuði og sendur í meðferð við samkynneið. Dachte er, dass er gesehen hat, dass ein großer schwarzer Stachel aus meinem Rücken kam. Und das war eben ein ganz großer böser Dämon, der für die Homosexualität zuständig war. Melchior er einn stofnenda baráttuhóps sem vill láta banna slíka meðferð í Þýskalandi. Alle relevanten großen medizinischen Fachgesellschaften haben klare Statements dazu abgegeben, dass Homosexualität keine Krankheit oder Störung ist. Damit fehlt aus medizinischer oder psychotherapeutischer Sicht schon die Indikation überhaupt für eine Behandlung. Einn stuðningsmanna slíkra áforma heilbrigðisráðherra Þýskaland sem tala nú fyrir lagasetningu sem bannar viðlíka meðferð. Deshalb braucht es aus meiner Sicht ein starkes Signal des Staates und damit eben auch in der Gesetzgebung, Homosexuelle vor Pathologisierung, Diskriminierung, Stigmatisierung und damit vor Leid zu schützen. Fyrsta messan í Notre Dame eftir eldsvoða fyrir tveimur mánuðum var í dag. Kirkjan skemmdist verulega í eldsvoðunum sem braust út í þaki hennar. Tilefnið vígsludagur altarisins sem 16. júní en ákveð var að minnast vígslunar degi fyrir þessu sinni og eldsvoðans 15. apríl leið. Franska þingið samþykkti vikunni lög til þess að flýta fyrir endurbótum á kirkjunni og stemtir að því að endurist hennar verði lokið innan 5 ára. Messan var í hliðarkapellu í austurhluta kirkjunar þar sem minna var skemmdir og því er talið öruggt að vera þar. Þeir 30 sem sóttu messuna þurftu þó að vera með öryggishjálma. Að öllu jöfnum eru fleiri hundruð prestar viðstæðir messu á vígsludegi altarisins en það talist ekki öruggt að þessu sinni. Í gær staðfestu talsmenn kirkjunar og menningarmálar á þeirra Frakklands að einungis 9% af því fjármagni sem franskir auðkýfingar og fyrirtæki hefðu heita að leggja til uppbyggingar dómkirkjunar hefði skilað sér. Smærri framlög hafi hins vegar skilað sér.
Quelqu'un peut toujours changer d'avis et personne n'y pourra jamais rien. Mais ce qui est très frappant, c'est que la plupart des dons sont assortis d'un mot, d'un mail ou d'un courrier manuscrit qui montre à quel point les gens sont attachés à la restauration de la cathédrale. Utanvegarhlauparar settu sveip sinn á Esjuna í dag þegar keppt var í Esjuhlaupinu. Tvær vegalengdir voru í boði, fjallamaraþon þar sem meðal annars var hlaupið upp á Kambshorn og Þverfellshorn og tvær ferðir upp að Steini. Hósi Davíð Kantons lauk fyrstur keppni í maraþoninu á tæplega 6,5 klukkustund. Fljótastur til að klára tvær ferðir upp að Steini var Sigurjón Ernir Sturluson og á rétt rúmlega 1,5 klukkustund. Ragnheiður Sveinbjörnsdóttir lauk maraþoninu fyrst kvenna og Elisabeth Helleran var fyrst að fara tvær ferðir að Steini. En að öru, í kvöld lokasýning á Ellie, sem svo sýning sem hefur verið sýnd hvað oftast í Borgarleikhúsinu. Og Eva Björk Benediktsdóttir fréttamaður stödd þar. Já, hér á eftir verður Ellie sýnd í 220. skipti og hjá mér eru Gísli Örn Garðarsson, leikstjóri og Katrín Halldóra, aðal stjarnasýningarinnar. Já. Hvað segir, hvernig stemmingin fyrir kvöldi? Já, hún nú svona, þetta nú svona blendnar tilfinningar í okkur að vera að klára þetta. Þetta náttúrulega stór hluti af lífi okkar undanfarin ár og á náttúrulega ekkert smá sessi í hjörtum á, meira fyrir köttu og hún náttúrulega þurft að sinna þessu svona meira eftir frumsýningu en ég en. Já, svona aðeins. Aðeins. Nei, þetta bara rosa góð tilfinningu, þetta vera að klára eitthvað svona stórt verkefni, en líka maður svona emotional í dag, þetta búið að vera svona, hérna, maður fekk smá tár í augun í hátíðinu, þetta svona hugsa til baka og svona, þetta bara búa, hérna, skemmtilegt og hátíðlegt. Fylgir þetta svona tómleika tilfinning, alltaf að klára eitthvað svona, en ekki það, við erum samt að plana að fara, sko, hringin í kringu landið eftir ár með sýninguna í félagsheimilin, en það nú svolítið í það og það svona, en þetta svona ákveðni tímabil að ljúka hérna, vissulega. Mm-hmm. Hvað var margir síða sýningunum nú þegar? 104.466. Er þetta eitthvað sem þið byggust við þegar þið byrjuðu þetta ævintýri? Nei, ég var einmitt að rifja það fyrir daginn. Mér fannst svona, þegar ég vorum búin að frumsýna og ég fatt að já, þetta er bara sýning sem ég held að sé mjög góð. Þá var ég hugsa að ég vona að við förum upp í 50. Já, á nýja síðinu, sem ég minni salur. Nei, maður vonaði að, já, maður hugsaði sko, það var gaman ef að 10-20.000 manns myndu sjá þetta. Já. En 104.000, það maður eiginlega bara trúið ekki. Maður bara, hvaðan kemur allt þetta fólk? Já. Hugsaði maður bara, kvöld eftir kvöld eftir kvöld. Já. Ég verð að fá að spyrja að lokum, eruð þið aldrei þreytt á þessu? Nei, þetta sýning sko sem maður fæ kikk út úr í að leika og mér finnst alltaf gaman að leikana og maður að spanna heila mannsæfi sko eitt kvöld og það ómetalegt að fá að gera það sem leikari, fá að takast á því svona rullu. Æðislegt, takk hérlega fyrir þetta. Takk fyrir. Takk. Og við segjum þessu þá loki hérna á Borgarleikhúsinu og skiptum aftur yfir í Efstaleiti. Takk fyrir það, Eva Björk Benediktsdóttir. Það alltaf stór viðburður í sveitum landsins þegar kúm hleypt út á vorin. Á bænum Garði í Eyjafjarðarsveit var 150 kúm hleypt út í gær. Þær fögnuðu sumrinu vel og innilega. Þær sprettu úr spori, skutu upp brassi og veifuðu hala áður en haldið var til beitar á grænu túnnu. Bændur í Garði hafa oft hleypt kúnum út fyrr en kuldatíði vor hafði mikil áhrif líkt á öðrum bæjum á Norðurlandi. Gestum og gangandi var boðið að fylgjast með en það þykir mörgum spennandi að sjá þegar kýrnar fara út undir bert loft. Við erum að leita skapandi lausna sem ekki ganga á rétt neins, þetta segir bæjarstjóri Ísafjarðarbæjar. Bærinn reynir að skapa sátt milli íbúa bæjarins, mannfólksins og kría. Nokkrir íbúar tunguhverfis á Ísafirði hafa eldað grátt silfur við kríjur undanfarin ár. En við aðalgöngustíðin í hverfið kríu varp. Maður náttúrulega bara alltaf býður eftir að hún komi og gagga goggi í hausinn á manni og svo þetta hljóðinni líka svakalega svona óþægilegt fyrir mér. Já. Og stjórnar hún þínum ferðum á sumrin? Já, ég fer aldrei hérna þessa leið út úr hverfinu. Nefnum á bíli eða hjólundir með hjálpa. Það var náttúrulega kannski ekki heima í hérna, íbúakverfi þó að séu ágættar þannig annar staðar. Nokkrir íbúana hafa kallað eftir því að bærinn grípi til aðgerða
en svæðið í eigu bæjarins og skipulagt sem byggingaland. Það gott að halda til haga að þetta kríuvarp ekki á neinu skipulagi. Það var ekki, þetta svæði var ekki hugsað með kríuvarp í huga. Það sem svo merkilegt í kríun að hún sækir í mannabyggð, hún sækir í návist við manninn. Það var kríuvarp hérna við flugvöllin sem ekki lengur. Svo erum við að byggja upp hérna nýtt og spennandi hverfi og þá einhvern veginn dregur það til sín kríur sem voru ekki hérna áður. Krían er friðaður fugl og það má ekki hrófla við varpinu. Til að koma til móts við íbúa hefur bærinn þó dreift skýta á viss svæði fyrir varptíma til að fá kríuna til að færa sig. Sett upp fræðsluskilti og komið fyrir hólkum með prikum fyrir gangandi vegfarendur. Það þarf kannski aðeins að endurskoða staðsetninguna á þessum hólki. Það ennþá svona 15 metrar eftir í prikin og kríurnar eru löngu farnar að gera harða atlögu á mér. Guðmundur segir að enn sé verið að skoða staðsetningar, útfærslur og leiðir til sátta. Við erum svo kannski pínlítið af lotningu og virðingu við fuglinn og hans tilverurétt erum við að reyna þá kannski líka að gera þetta þannig að þetta verði bærilegt fyrir íbúana. Við vonum allavega að íbúarnir virði það við okkur að við erum þó allavega að reyna að upphugsa skapandi lausnir sem að ganga ekki á rétt neins. Það var veðri, en á morgun útlit fyrir hæga breytilega átt og bjartviðri víða inn til landsins en þokuloft með ströndinni. Hiti alltaf 20 stig inn til landsins en svalara við ströndina. Og það Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur sem segir veðurfréttir að loknum íþróttum en Edda Sif Pálsdóttir sér þar í kvöld. Þrír leikir voru spilaðar í úrvalsdeild karla í fótbolta í dag. Toppsæti deildarinnar var í boði fyrir KR og IA. Hver þjóðin og fætur annari tryggir sér sæti í 16 liða úrslitum á HM kvenna í fótbolta. Fimm lið eru örugg upp úr riðlakeppninni. Bandaríkjamaðurinn Gary Woodland í forystu að tveimur hringjum loknum á opna bandaríska meistaramótinu í golfi og við förum í kvennahlaupið sem var haldið í 30. skipti í dag. Og nú kveðjum ykkur réttarann yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Margra ára bið eyjamanna lauk í dag þegar nýr Herjólfur kom til hafnar. Skipstjórinn segir miklu betra að stjórna honum en þeim gamla. 36% allra á atvinnuleysisskrá er af erlendum uppruna. Atvinnuleysi hefur aukist síðustu mánuði. Stjórnvöld í Hong Kong hafa ákveðið að fresta því að innleiða umdeild lög framsalsheimildir eftir fjölmenn mótmæli borgarbúa síðustu vikur. Gagnrýnendur krefjast þess að alfarið verði horfið frá innleiðingu þeirra. Konu var í maí synjað beiðni að bera nafnið kona. Hún hyggst berjast fyrir því að fá nafnið samþykkt. Það sé stórt jafnréttismál. Og kríur á Ísafirði hafa eldað grátt silfur við nokkra íbúa tunguhverfis síðustu ár sem vilja að bæjaryfirvöld grípi til aðgerða. Það eru ekkert eftir nema hvað ykkur, þessu fréttatími lokið, næstu frétti verða sagðar í útvarpnum klukkan 10 kvöld og svo ef við verið rúmpunktur í þessu uppverður allan sólarhringin, segjum þetta gott í bíli, verið sæ.